Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Saudaraku yang dimuliakan Allah, tidak lupa kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang memberikan kita kehidupan di dunia ini. Allah yang menentukan ajal kita. Allah yang mengumpulkan kita nanti di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan Allah akan kumpulkan kita bersama hamba-hamba Allah yang Allah ridho, insyaAllah. Amin. Salawat dan salam tentu tidak lupa senantiasa kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin, Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, marilah dalam waktu yang singkat selepas kita salat berjamaah zuhur, kita renungkan, kita kaji sedikit firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 1, di mana insyaAllah malam ini, yaitu 27 Rajab, sebuah peristiwa penting dalam sejarah Islam, yaitu peristiwa Isra wal Mi'raj yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran dijelaskan, surah Al-Isra ayat 1, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir ayat. Jamaah, ayat ini dimulai dengan kalimat tasbih, subhana. Padahal mestinya memulai pekerjaan itu kan dengan bismillah. Bismillah, dengan nama Allah. Tapi Allah memulai Isra Mi'raj ini dengan kalimat tasbih. Kenapa? Dimulai dengan kalimat tasbih, subhanallazi, maha suci Allah. Artinya ayat ini, kalimat tasbih ini sebagai bantahan terhadap apa yang orang kafir sangkakan. Orang kafir tidak percaya dengan peristiwa ini. Jadi di dalam sebuah kitab, kalau kita baca dalam kitab Kisahul Mi'raj, ketika Rasulullah SAW kembali dari peristiwa Isra Mi'raj, beliau akan pergi ke Ka'bah untuk memberitahu para sahabat akan peristiwa yang besar ini. Di tengah jalan
bertemu dengan Abu Jahal. Bertemu dengan Abu Jahal yang musuh beliau. Abu Jahal bertanya, engkau mau kemana ya Muhammad? Oh, saya mau ke Ka'bah, nak kumpulkan para sahabat. Untuk apa? Saya semalam baru pulang dari Mi'raj. Saya diperjalankan dari Mekah, Masjidil Haram ke Palestina, Masjid Aqsa. Dari Masjid Aqsa dinaikkan ke langit. Lalu malam ni, pagi ni dah sampai sini balik. Abu Jahal senyum dia. Ini Muhammad dah nampaknya stres ni. Dah nampak gila dah. Kenapa? Kerana Abu Jahal berfikir secara otak manusia. Mana mungkin Mekah Palestina itu ditempuh perjalanan berbulan-bulan. Ini ditempuh dalam satu malam. Tidak mungkin itu. Jadi kata Abu Jahal, tak payah kau kumpulkan, biar aku kumpulkan, biar aku panggil. Kerana Abu Jahal merasa dia betul, ini mesti kena sekali ini. Dikumpulkan oleh Abu Jahal. Setelah orang ramai berkumpul, Abu Jahal berkata, Muhammad, engkau bagi tahu apa yang kau nak cakap. Maka Rasulullah mengatakan, wahai sahabat, wahai umat Islam, ketahuilah bahawa saya baru saja pulang dari peristiwa Isra wal Mi'raj, iaitu saya diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjid Aqsa saya dinaikkan ke langit, Sidratul Muntaha, Mustawa Raf-Raf, dan bertemu dengan Allah. Dan pagi ini saya sudah berada di Mekah. Namanya orang manusia mulai bersiul-siul. Ada di antara mereka, ini betul kata betul ni, pergi Palestina konon, mana mungkin ini. Ada yang imannya mantap, dia percaya. Ada yang ragu-ragu, ini dah tak betul nampak ni. Dah tiba-tiba Abu Bakar Siddiq datang. Dia tanya, apa hal? Kumpul ramai-ramai. Sahabat bagi tahulah sambil menyindir, itulah kawan kau makin gila lah. Ada kali cakap baru pulang dari Masjidil Aqsa lah, naik ke langit dah, sekarang sampai kat sini lah. Ini semua kerja gila lah. Siapa cakap? Abu Bakar cakap, siapa cakap? Muhammad lah kawan kau. Maka Abu Bakar mengatakan dengan tegas, andai kata Muhammad yang berkata, sadaqta, dia benar itu, betul. Maka mulai hari itu Abu Bakar dikasih gelar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq di situ, artinya yang membenarkan, karena dialah yang membenarkan itu. Andai kata Muhammad yang berkata, Muhammad Rasulullah berkata, jangankan ke Masjid Aqsa, lebih jauh dari itu pun aku percaya. Sadaqta, benar dia. Maka hari itu dia diberi gelar Abu Bakar Siddiq. Baik, saya sedikit mengajak jamaah membuat contoh yang sangat mudah. Katakanlah pada satu hari saya ke Jakarta, ada urusan. Saya berangkat ke Jakarta dari Changi Airport pukul 9 pagi. Saya bawa beg. Dalam beg saya masuk satu semut Teluk Belanga. Ikut satu ekor semut ikut. Maka semut Teluk Belanga ni pun pergi ke Jakarta. Pukul 11.30 sampai Jakarta, ambil teksi, pukul 12 sampai di kota Jakarta. Semut Teluk Belanga ni pun Singapura, dia turun sekejap, tengok-tengok Jakarta, boleh tahan juga, ramai juga. 1 jam saya punya urusan selesai. Dalam pukul 1 saya balik lagi ke airport Cengkareng. Semut Singapura masuk balik dalam beg saya. Dia pun balik Singapura. Pukul 2 sampai ke Singapura. Katalah pukul 3 sampai Singapura semut ni.
Sampai kat Singapura, semut ni, dia pun ceritalah dengan semut-semut Teluk Belanga ni. Dia cakap, semut, dia kumpulkan semut-semut Teluk Belanga ni. Dia cakap apa? Ketahuilah, aku baru balik dari Jakarta. Agak-agak semut Singapura percaya ke? Takkan percaya. Biar betul. Biar betul, Mot. Maksud semut lah, bukan mamut. Kau biar betul, Mot. Kau pergi Jakarta tadi, jam berapa berangkat? Berangkat pukul 9. Balik? Pukul 3 dah sampai sini. Tolonglah, kau cakap biar betul. Kau biul ke? Kau gila ke? Kau pergi Jakarta bukan dekat tau. Kau pergi Woodland pun 4 hari 4 malam tau. Pun belum sampai. Kau nak pergi Jakarta, kau nak jalanlah. Apakah semua itu salah? Tidak. Kenapa? Karena dia menggunakan logik semut. Dia tak tahu kalau semut ini kan diperjalankan. Dia bukan jalan sendiri. Nah, Al-Quran mengatakan begitu. Subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang memperjalankan. Allah yang memperjalankan. Jangankan Palestina, lebih dari itu boleh. Apa yang tak boleh bagi Allah? Apa yang tak boleh? Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Apa yang tak boleh? Sebutkan. Yang memperjalankan. Rasulullah bukan jalan sendiri ke Palestina. Tidak. Dia tidak jalan sendiri. Dia diperjalankan. Yang memperjalankannya Allah. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Orang-orang jahiliyah itu berpikir pakai logik manusia. Tak. Logik iman di situ. Itu satu ilmunya. Di ayat ini dikatakan apa? Subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya. Ada dua ilmu di sini yang perlu kita petik. Pertama, Allah Subhanahu wa taala telah mengakui secara resmi bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam diakui oleh Allah sebagai hamba-Nya. Allah sudah mengakui beliau sebagai hamba. Pengakuan dari Allah. Maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya. Artinya Allah sudah mengakui bahawa Muhammad Rasulullah hamba-Nya. Kalau kita, maaf, baru mengaku, belum tentu diakui. Ini kelebihan Rasulullah. Kalau Rasulullah sudah diakui. Kalau kita baru mengaku-ngakulah aku hamba Allah. Nah, untuk mengaku supaya kita diakui oleh Allah sebagai hamba Allah juga, maka lakukan perintah mi'raj itu. Apa itu? Salat. As-salatu mi'rajul mu'min. Bahwa salat itu mi'rajnya orang mukmin. Bainal abdi wa bainal kufri tarkus salat. Bedanya seorang hamba dengan orang kafir, salat. Kalau dia salat, hamba Allah. Jadi kalau kita ingin diakui oleh Allah sebagai hamba Allah juga, maka tidak ada alasan untuk kita meninggalkan salat. Itu satu. Jadi Allah sudah mengakui Rasulullah sebagai hambanya. Sekarang tinggal kita mau tidak diakui. Mau, okey, salat jangan tinggalkan. Satu. Yang kedua, dengan kalimat bi'abdihi ini jelas, tegas dalilnya bahawa peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi ruh dan jasadnya Rasulullah. Kenapa? Kalau ruh saja pergi, jasad tinggal, mati nanti. Bila ruh berpisah dengan jasad, itu pasti mati. Maka sepakat para ulama, peristiwa Isra Mi'raj terjadi adalah ruh dan jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Saya akan shortcut sekejap. Mungkin minggu depan kita akan cerita tentang pembedahan, tapi saya ingin masuk sedikit. Beliau, jadi Isra itu perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Minal masjid ilal masjid. Allah tak sebut dari Mekah ke Palestina, tidak. Tapi Allah menyebut dari masjid ke masjid. Artinya apa?
Jangan kita pernah lupa terhadap masjid. Dimanapun kita berada, masjid adalah tumpuan utama. Dimanapun kita berada. Okey. Jadi perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu disebut Isra. Mi'raj naik dari Masjidil Aqsa ke langit Sidratul Muntaha, Mustawa, Raf-Raf, dan bertemu dengan Allah. Okey. Disampai suatu tempat yang tempatnya cukup indah sehingga Rasulullah kagum melihat tempat itu. Kagum betul. Ini tempat luar biasa indahnya. Saking indahnya, saking kagumnya, dia tak tahu nak cakap, kelulisan bercakap, tak tahu nak cakap apa. Ya macam kita juga lah bila tengok orang lawa macam mana, tengok perempuan lawa, tak boleh cakap cantik. Begitu aja dah tahu, ya kan? Apa salah cakap cantik, kan? Dia tak boleh nak cakap cantik lagi dah. Kenapa? Terlalu cantik. Gitu. Rasulullah kagum dengan tempat itu sehingga tak tahu nak cakap apa. Lalu jatuhlah setetes air pas kena lisan beliau. Air itu sangat nikmat, manis sekali. Karena jatuh air itulah Rasulullah lancar berkata, apa ucapan beliau? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Itu rekaman dalam salat nanti. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala kebesaran, segala keagungan itu milikmu ya Allah. Segala kebesaran dan keagungan, kemegahan itu semua milikmu ya Allah. Nah, kita sebenarnya di sini harus paham. Jadi ketika membaca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, mesti memunculkan rasa kagum atas ciptaan Allah. Apa yang sudah kita tengok, munculkan rasa kagum itu. At-tahiyatul mubarakatus, ada rasa kagum dengan ciptaan Allah. Lalu Allah jawab, Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Selamat sejahtera engkau wahai nabi yang penuh berkah. Itu ucapan Allah memberikan penghormatan atas kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi di sinilah Rasulullah itu luar biasa manusianya. Dia sayang dengan Khadijah, dia sayang dengan Fatimah, dia sayang dengan Aisyah, dia sayang dengan para sahabat. Tapi beliau tidak menyebut Aisyah, beliau tidak menyebut Khadijah, beliau tidak menyebut Fatimah. Apa kata beliau? Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ketika Allah mengatakan Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh, selamat sejahtera engkau nabi yang penuh berkah. Lalu beliau katakan apa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Dan mohon ya Allah engkau selamatkan juga hamba-hambamu yang soleh. Dia tak cakap istrinya, dia tak cakap anak. Artinya apa? Disinilah kelebihan Rasulullah. Dia mementingkan umat daripada keluarganya. Maka bersyahadat seluruh malaikat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sepintas cerita Isra Mi'raj. Kalau nak dikupas tak ada waktu, ya kan? Saya langsung potong lagi. Kalau orang bertanya, apa tujuannya Allah adakan Isra Mi'raj ini? Untuk apa? Ya selain menerima perintah salat, ya. Mungkin kalau ditanya, untuk apa tujuan Isra Mi'raj? Ya, menerima perintah salat. Iya, saya katakan iya. Tapi dalam ayat ini dijelaskan. Apa itu? Linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina. Allah perjalankan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa untuk apa?
untuk Allah tunjukkan tanda-tanda kebesarannya. Artinya apa? Ada hidup sesudah mati. Rasul melihat sendiri ada orang mukul-mukul kepala. Ada. Dipukul, pecah. Habis itu baik lagi. Dipukul, pecah, baik lagi. Sehingga Rasul bertanya, ya Jibril, ini gambaran apa ini? Inilah Muhammad, gambaran umatmu yang berat betul solat. Yang tak mau solat, dipukul kepalanya. Artinya, ada pembalasan, ada efek, ada akibat. Rasul juga melihat orang menggunting-gunting lidah. Ini siapa ini? Ini orang yang suka mengata-ngata orang, suka menggunjing orang lain. Rasulullah melihat juga orang yang bermandikan darah. Sungai, di lautan, di sungai darah berenang. Siapa ini? Ini pemakan riba. Rasul juga melihat ada orang menuai padi, setiap tuai tumbuh lagi, setiap dituai tumbuh lagi, setiap tuai tumbuh lagi. Siapa ini Jibril? Inilah hamba-hambamu yang rajin bersedekah. Artinya Allah ingin mengatakan kepada Rasulullah SAW, nih Muhammad, apapun perbuatan yang hambaku lakukan di dunia, balasannya di akhirat. Nih kau tengok balasannya. Rasulullah melihat surga dan Rasulullah melihat neraka. Linuriyahu min ayatina. Di penghujung ayat ini dikatakan, innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah itu maha mendengar dan maha melihat. Artinya apa? Tidak ada tempat bagi Allah yang tertutup. Orang lain boleh tidak nampak apa yang kita lakukan, tapi Allah pasti nampak. Orang lain boleh tidak dengar apa yang kita sedang cakapkan, tapi Allah maha mendengar. Dan semuanya nanti akan diminta pertanggungjawabannya di akhirat. Wallahu a'lam. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Jumpa lagi Selasa depan. A'udzubillahi minasyaitonir